Kukhutshwe isilumkiso sokuba abahlali kwiindawo ezithile eGauteng baqulela iimvula eziseza kugalela ngamandla kule ngingqi. Uninzi lweendawo kumasipala ombaxa waseRhawutini zintlithwe ziimpuphuma ezimandla emva kokuna kanobom kwemvula ukususela phezolo. Imilambo eliqela iyaphuphuma, iindlela, ibhulorho namakhaya zigutyungelwe ngamanzi. IRhawuti neSoweto zivukele emgxobhozweni ngale ntsasa. Iimvula ezinengamandla zingenasiqabu zizitsho iindlela zanga yimilambo. Iindlela eziliqela zibandakanya nenxalenye yohola u-N1 neVetkoppen bezivaliwe ngenxa yeempuphuma. Uninzi lweebhulorho bezigutyungelwe ngamanzi. Ithe iqina imini namhlanje wabe umlinganiselo wale mvula ubalwa kwi-130 mm kwiingingqi ezithile. We just want to get motorists to be extra cautious, not to take a chance to drive through or water or over a bridge where the river is flowing over on the top of the bridge. IKliptown eSoweto ichaphazeleke kanobomi. Izindlu ezininzi zidada emanzini emva kwezindlu ubungafunga uthi ngamadama. Amanzi ebetha emadolweni kubahlali. Le ndoda esele iliqina ihlangulwe ngephenyana emva kokuba indlu yayo igutyungelwe ngamanzi. Kwezinye izindlu kudaleke umonakalo ongathethekiyo. Olu sapho luthi ikhaya labo liqale ukungenwa ngamanzi ngentsimbi yesithathu ekuseni. Ifanishala nento yonke abanayo yonakala ngesaquphe, konakala nkqu nobomi babo. Abahlali bacela uncedo. Zamoshakala lana, so asina nix, ama-ID, yonke into asina nix khona manje. Amafenisha wethu, siyacela nisize. Kunemihlali la emanzini, bathi bazosikhipha, bazosikhipha, siyavota, sithini, ithende liyama la, kodwa nje asibonakali thina le Kliptown. Njengabahlali baseKliptown siyakhala, sikhalela i-government. Awuzani bizosinceda. Nodederhu lweevenkile alusindanga kumsindo wale mvula. Ezinye iivenkile azivulanga kolu dederhu lweevenkile eKagiso kwintshona yeRandi. Noxa le mvula idale umbhodamo, kodwa akukho miphefumlo iyiginyileyo okanye iingxwelerha ezixhomisa amehlo. Kodwa luchaphazeleke kanobom unkinkisho lombane nanjengoko zingene zingenile izikhalazo kwaCity Power. Ukanti abo bebetyelele kwiWalter Sisulu National Botanical Garden bebengawuvali umlomo bubuhle bendalo, bebukele amanzi equkuqela ukulwatyuza kwezingxangxasi. Le mvula ke kulindeleke ukuba ithi gqolo ukuna le mpelaveki yonke. Ukanti amagqiza alawula intlekele aza kube ebeke iliso elibukhali equlele unongekehli.